ciaŋ mi bä wi̱i̱diɛn. Cɛ lar ka wa yɛ dan i̱ ɛn täämɛ kä ma liaŋ a kam. Ca jiɔ a ɣöödi kɛn ɣöödi. Kiɛ wä i̱ ciaŋ bi lat mal. Bä kɛ lat dee no̱o̱ni. So dee mɔ run mɔ ni kua ben jiɔ, kua ben jiɔ kɛ dhɔl kɔ wa. Kar kä ji̱n ta̱a̱ ji̱ liɛŋ. Ci liŋ a li̱th liŋ. Ɛn nɔmɔ thok tu kara. A lo dhol ci yɛn guic lo ŋɛ thok lɔŋ. Ŋɛ thok lɔŋ. Kä dhol ɛ dan ɛ ani jɛn wut ɛ dan ɛ wa mi ci kawai ku bä ni nɛnɛ. Mëë jɛn i̱ bek kɛ duec na cu na jiö cuarɛ jiɛn, cuarɛ jiɛn. Ɛn ŋa̱c thok i̱ bɛ bi loc cok loc di ni. Jɛn i̱ ŋa̱c thok i̱ bɛ bi loc ɛn jɛn wudun mɔni. A jɛn wudun kä cuɛ loc di mëë ji̱ yɛn wä nyɛ. Ay kɛn ɛ la ŋa̱c ɔ do̱ri a loc di. Mɔ jɛ cok kɛn. Ma yɛn bä ni cɛ tɛmi cia mɔ cok. Wala wee ay. Ay. Wala wee ay. Ɛ ɣɔn kɛ kɛn. Ɛn nɔmɔ kuɔl lo nodi. Ɛn nɔ cɛ lat. Lo no. Ɛ wi̱n tɔl kɛ ma nɔnɔ kɔn. Ɛn mi ca wä wi̱n tɔl. Ŋu ci wä tɔmɔ. Cia rum nɔmɔ go̱o̱r ni nyak go̱o̱r ni jɛ kɛ ba ciek lu bia tɔɔc. An jɛn a thok nyɔn nyɔn jɛ nɛn. La wee la ni ti jiɛk. Na ci guac ɔ ni ɛŋu. Ɛŋu iwä tɔmɔ. Talga ma wä tɔn. Ciɛ talga ma wä tɔn. Am wa ni nɔ kɔn. That is English. Ca wa ma nɔnɔ kɔn. Yɔ mi go̱o̱r mi cɛ nhɔak thin. Bɛ yɔ wi̱n tɔl. Kä wi̱n tɔl. Wi̱n tɔl ɛ ku bɛ. Cɛ thɛm lɛn ŋak. A riɛk kɛ kɛn naŋ. Ka wi̱n tɔl. A wi̱n tɔl. Alo ni ji̱n gat jiɛ loŋ thin. Wa. Gat mëë dan. Duŋ ti dhɔl ti nya thɔl mi kä cu cun than. Ŋuay la ti thɔl dhɔl ti nya thɔl. Ɛ thɔl gat ti nya thɔl ka guam. Ɔ kan guam. Liŋ kɛn ŋu. Ŋa la dhɔl ti nya thɔl mi ti guam derɛ gal rɛt kulɛ liŋ ŋu. Ŋu ni ka mi liŋ. An de pɔl la ti ŋu. Ala dhɔl ti nya thɔl ka thin. Ɔ kan thin. Mi ni la. Ɔ dhɔl ti nya thɔl bä la ni yɛ ŋu lo bä yɛ lat kac na ka ɣöö bi yɛn liŋ. Kä bi yɛn nɛn piɛk mi. Nyam mi. Ca däk duel ca duɔr tɛ̈. Ɔ kä bɛ wan. Ma lat kɔn English di. Cia gaak, cia gaak ŋot ɛ nhɔk ɛ cɔw dɛ. Yɛn. Go̱o̱rɛ. No, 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 ci jɛn topic lat kɔn. Kɔn lat kɔn English. English. Ciɛ ca dɛp kɛ nhiam a kuc kuɛl ɛ loc kɛ thok tɔrɔ kɛ thok liŋ liŋ ni pany. Ca jiö what you told me, please. Lat ni nɔ nɛ, what are you telling me, please? What you told me, please. Yes. Ca wä wulɔk dɔm. Ca wä piɛk mak tam ɣöl. Lɛp ruac. Ca wä mi wä tom yɛ tal gam ŋa wä tɔnɔ. Ca wä wi jɛ tal gam ŋa wä tɔnɔ. Ɛ ma nɔnɔ kɔn. Kua cu wä wi̱i̱n tɔl mi a ran juɛ ma nɔnɔ kɔn. It is just between me and you. Ma nɛnɔ kɔn, like just ɣän kɔn ji̱. Ai. Between me and you. Inɔ. Ma nɔnɔ kɔn. A ɣöö ca nhɔk kä ku ben. Nɔmɔ jɛn thok kɛ wa̱i̱ni gat rɛt mëë ŋuɔt kɛ. Mëë ŋuɔt a bɛc a nyiet. Ok, tëë ram ci wä ti tëë gat rɛt. Yɛn duŋ nyiet tëë ŋa wi̱i̱dɛ. Kä tëë ŋu cɛ duɔr ŋa wi̱i̱du nɔ kɛ jɛ. Tëë ŋa wi̱i̱dɛ lɔŋ. Thil ji̱ lat do̱ŋni. Ma ay lat, ay lat, lat in kɔn lat. Lat a ba puɔr mɛn ni bɛl puɔr. Yɛn ŋa nɔɔk yɛn ŋa. Duŋ a lat tëë ni thiakä. Pek in lat kɛ cäŋ däär ba lat. Kɛ wäär. Ba duŋdɛ. Ba lat ni duŋ nyiet. Iyɔ, mi lat kɛ wäär, bä yot thi̱n ɛ lat ɛmɔ. Cɛ cäŋ dɛr go̱r. Ɛ lat wäär, ɛ lat wäär. Ɛ dɔ̱ŋ ciɛ ŋuan ti ti te ŋut yet la. Ŋuan wec dan ɛmɛ. Wi̱cɛ ŋuan. Ɛ min lat ɛ cɛ bä mat kɛ nyin cɛ. I̱ wa di thok ɛmɔ beni kä. Bee kä liŋ a li̱th ni. Thok dun mɔ. Ti liŋ a li̱th cɔal i̱ Jarman. Ɛ Jarman. Yes, malɛ. Jarman ɛ yes kɛ Tilian. Kɛ Tilian. Kiɛ kɔn yes kɛ mi cɔal i̱ Tilian. Okay. Ko la liŋ ɣɔr ɣɔn ko Tilian kɛn Jarman. Jɛn guayɛ bä ma nɔnɔ kɔn. Jɛn ma nɔnɔ kɔn. Kä wi̱n tɔl. Kɛn wi̱n tɔl. Okay. Kɛ tiɛŋ ma tam ɣöl. Ani ciɛ liŋ ɔ wuth ani ciɛ liŋ gɔaa bɛ language thin ani. Okay. Ay gɔaa ji̱n thil mi di la. Kä tamɛ gat kɔn dhol kɔ tɔ̱ tamɛ. Tekɛ ram mi dee nhɔk i̱ bä thok ala lat mɛ bɛ lat i̱ ba kulɛ ŋa̱c. Kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Dɔ̱di na ŋi̱eec. An ɛ dee ŋi̱eec. Kɛ thok kawayni. Go̱o̱r luɔc kä thok kawayni mɛ ji̱ di̱t ɛ pay rɔ jäkä. Mi ci ri ci ma thok dun. Inɔ. Dee kulɛ ŋi̱eec kɛ kɛ. Ko̱ kulɛ nhɔk. Bä kɛ moc gatdɛ mɛ bä ta̱a̱ kɛ kɛ. Lakin di kɛn ni kulɛ ŋi̱eec. Dee kɛn ni kulɛ ŋi̱eec. How are you? How are you? Are you good? How are you doing? Ciɛ ram ca kuɛth jɔ. How are you? Wä nɛ cɛ rɛ kɛ malɛ. Ɔ, malɛ. How are you? Di cu lo̱c jɛ mal ma gɔaa. Di cu, I'm fine, thank you. Dämɛ ji̱ kuac jiök, ciɛ liŋ mɛ lat. Hey. How are you? Mi ciɛ jiök, how are you? No. Wä, I'm fine, thank you. I fine, thank you. I am fine, thank you. Cɛ dee liŋ li̱th. Cɛ dee la liŋ li̱th pay rɔ jek. Cɛ dee liŋ li̱th pay rɔ jek. I am fine. Where I am then? I am. Kala lɛlɛ thok ɛ wal, I am fine. I am fine. Thank you. Thank you. Ŋa mi kɔn gaa wala nya dan to dun ma kam ye cuɔ̱ŋ. Ba mi bi kɔn gaa kin tam. Okay. Anyway, take it easy with it. Guys, happy Sunday, by the way. Hello. Ci nɛy lɛ ben nyɔk jɛ kɔn garet. You are all welcome. Tëëkɛ ti kɛn kɛ guam a tiɛn kɛ video ba duɔl nani. A wadi däŋ. Cuɛ wä dhol, lomda kɔn dhol i̱ ciem ni ti. Nyal dhol mɛ ci lɔc dɔr. Cuarɛ tëë cɛ kɛ ben a wun mi ji̱ nyɛ lom. Ni ki. Mama cɛ ŋa wi̱i̱ ŋa thok. Inɔ. Lɔ ji̱n ti degree. Mëë dan. La ɣän a lɛɛl. Mëë tɛ a ci wä kɛn kɛ ti cuɔɔk a tual. Kä jam a kɛn ti kɔl a go̱r kɛ dhil. Inɔ. Mëë dan an wä. Cɛ Kuoth an naŋ gɔaa rum jɔc cieŋ mɛn cɔny al jɔny a luɔk ram ba lo̱k bɛ ku jɔc ŋuali. Wä ca rɔ ŋɔŋ kɛ gi̱i̱r gi̱i̱r. Cɛ rɔ ci wä bɔy bɔy ka tuɔ̱ɔ̱m kɛ dhil naar kɛ warɛgak kɛ tap dee mi taŋ mi tha̱a̱ŋ dee cay. Kɛ put mi a pa̱a̱ piny. Cua nyuuth thi̱n cua biɛt. Cu nyal ben wi̱c jay kueen cua cuak cua wä la̱a̱t ti guukdiɛn lueek rɔɔd. Cu nyal wä mi wan wä tɔɔc wä rial thiecä. Muɔcä nyal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lo̱kä ma thur mi thok bith. Bi mi kar mi ci lɔn mi a kuaŋ yak thi̱n. Jaran mi thoc thoc kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi a päl kɛ ŋuɛ̈ɛ̈ŋ mi cɔl mi thil biɛɛr kɛ wi̱c mi cuɔl ma kan guɛ̈t kɛ nya gɔaa. Cä kulɛ guäl, cä kulɛ guäl. Jɛ wiɛl tar mɔ very gɔaa lɔ. Wut ɛ kulɛ biɛt gɔaa dɛn ɛmɛ. Jɛ nɛ wut ɛ di̱i̱t ɛmɛ kuɛn. Ɛ wut ni di̱i̱t. Ɔ kɛn tɔ̱ mi ci gua̱a̱r ɛ kulɛ guäl ɛ raan. Ɛ gua̱a̱r ɛ ku cuɔp din cɛ bi ti gɔaa bä kɛ ɣöö cɛ ja̱ jany. A ca ŋɔ̱a̱ŋ a ci wi̱cdä lo̱w. Kä ɛ ŋuäk dä moc kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ɛ do̱ŋ tɔ̱rɔ yak päl. But jɛn ku. Mi ni nyɔn wä jɔɔc al kan min gɔaa. Kuoth anaŋ a gɔaa rom jɔɔc jiɛŋ min cɔ nyaal jɔɔc nyɛ luɔk ram ba luɔk bɛ ku jɔɔc walɛ. Wi̱c ca rɔ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ gi gi. Yɛn cɔ nyaal. Kärä cukɛ buay buay ka tuɔ̱ɔ̱m kɛ dhi naar kɛ warɛga kɛ tap dɛ mi tak mi tha̱a̱ŋ dɛ cay. Kɛ put mi a kɔa piny. Cua nyuuth thi̱n cua biɛt. Cu nyal ben cuɛ jac kueen. Cua cak cua wä la̱a̱t ti guudiɛn dueek rɔɔd. Cu nyal wä mi wan wä tɔɔc wä rial thiecä. Mocä nyal kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lo̱kä ma thur mi thok bith. Bi mi kar mi ci lɔm ni a kaŋ yak thi̱n. Jaran a thoc thoc a duɔ̱ɔ̱ŋ mi a päl kɛ ŋuɛ̈ɛ̈ŋ mi cɔn mi thil biɛɛr wi̱c mi cɔɔl ma kan guɛ̈ɛ̈r cɛn. Tuar mɔ. Mëë cɛ ta̱a̱r kɛ ben ka̱n ca ben diɛl guɛc. Ma ca ku ben diɛl guɛc in dɛɛr thiak mɛ. Ma thil kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kä ɛmɛ. Tɛ min cɛ kɛ ku jɛ. Thank you. Ca jɛ ku dɛ ma ca puɔth ni gɔaa. Cɛ lar bä lɔ jany a bä cuɔp gɔaa dɛ kɛ wun mi di̱i̱t mi duaa. Okay, guys, share the live. Ca puɔth a gɔaa. Oh, kä ji̱n kɛt ni jɛ ni. Ɛn kɛt ni jɛ. Okay. Cɛ cu ciɛn mëë cɛ ket cɛ cak cak cu gua̱n in tɛmɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal. Ɛ, kä cɛ gɔaa. Jɛ raan a thok i̱ thok i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi a päl. Kɛ ŋuɛ̈ɛ̈ŋ mi cɔt mi thil biɛɛl. I̱ kɛ wi̱ny mi cɔɔl. Mi ka̱n guɛ̈ɛ̈t piny ɛ gɔaa. Dum la gui̱i̱r ɔ jäli di. An tɔ̱tɔ̱ cɛ thil mi dak. Jäli di dä. Ɛ, cä jal kɛ jal mi jal. Cä jal jal ɛn nɛn tɔ̱. Jäli, jäli nɔnɔ. Yua wi̱i̱ dä ku jal bä wä wut ɛmɔ ciɛn bi gaak kɛ jɛ. Cɛ ji̱ puɔth. Cɛ puɔth mi gɔaa. Okay. Cɛ jal bä gua̱a̱ mɛ cop. Wan kä wut ɛ dan. A ci ŋuäk dɛ lɛ thia̱a̱ŋ a dɔŋ. Dɔŋ tëë ca päl wal. Jɛ raan thok thok i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ mi a päl i̱ kɛ ŋuɛ̈ɛ̈ŋ mi cɔn mi thil biɛɛr i̱ kɛ wi̱ny mi cɔn mi ka̱n guɛ̈ɛ̈t piny. A jɛn ku dɔŋ lɛ jɛn ŋuɔ̱t bi kum woc a ji̱n nɛ ni la. Dɔŋ bi woc. Mëë latɛ ci Kuoth ɛ cu lɛl. Cɛ lɛl ciɛ jiök ɔnɛ mëë ku ram mɛ lɛ jiök ɔnɔ. Ɛ ɣöö biɛ nɛn. Kä mɛ cikɛ lɛ nɛn nɔ. Cikɛ lat. Inɔ. A puɔth mi gɔaa. Okay. Ɛ wan kä nyam nan. Nyam nan. Yɛn ca jiök bi kual. Ma gan nyɛ wi̱c mɛ muɔ̱t kɛ lumdɛ cuɛ wi̱i̱, cuɛ wi̱i̱ ni kɛ wi̱i̱ cu lɔcdɛ jath ya bi lɔcdɛ jiääk. Naŋ lum ni kɛ thiaŋ cuɛ yatdɛ cuɔt ka tipɛ. Lum mi lɔcdɛ jath bi mɛr kɛ dɛ kuaŋ kuaŋ. Cua nyal diok ciɛ jɛn nyiman din cu wiɛ. Cɛ min ɔ dui̱r ɛ kɔn nyam dɛɛr. Nakä guɔpdu amän lɔcdu kɛɛliw ma ruacdu. Ma ciɛ mɔɔrɛ kɛ ram ca ga̱. Kanɛ ma ŋɛr kɛ wäl jɔc cɛ nyin. Cu nyal waŋ kɛ poc kɛ ma gɛr cɛ. Nyin nyal waŋ kɛ poc kɛ ma gɛr cɛ. Nyal wa jaŋ kɛn ni cɛ kɛ lɔcdu gɔaa mi wa mut tuɛ guic lɛɛr. Wa mɔ a jɛ rial mi ɛŋɔ kiɛ baw. Wa mi kɔc kɛ lɔcdä nyam mi ci duun da can duun ɛ tɛ rik kɛ rik. Wa duun dä wi̱cdɛ duac mac kɛ luum dä kɛ tɛ̈ kɛ ji̱n ɛ muɔt kɛ mɛn dier ɛ lɛl dier. Ala wek ɛ riɛk. Kanɛ mɔ riɛk mi dan ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ guic ji̱ riɛk tɔ. Tɛmɛ mi dan riɛk. Okay, guys, ala telephone nana gini in mo de kola guong ni. Thank you, thank you so much. So, wa dunun yɛn gar kol wal, marun ŋu yɛn gar kol wal. An ca thiɛ gar kuɔth, gar kuɔth go̱o̱rä man neni. Nyam mi cual nyan diɛ rɛy nyɛ kuaŋ. Go̱o̱rä jɛ. Go̱o̱rä jɛ. Kä kɔn gar kuɔth kam da ca dɛ. Mëë du mi di̱i̱t. Mëë du mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cua nyam cua go̱o̱r cua nhɔk kä nhɔk kä jɛ nyam. Kä nhɔk kä man lende. Man lende. Ɛ nyal. Wi̱cdɛ ku lɛ̈k ŋä thi̱n. Ɛ nyal kä duundun bɛ tëëdi ɛn kuayɛ nhɔk. Jiɛc lum kamdun yɛn gal kuɔth tëëdi. Ci yɛrɛ bi näk kɛ duŋda. A jiɛ wi̱c. Ti pek kɛ ci lum yɔ ci na gak dee ci pal. Ɛn cɛ dee lum kä ba pal. Nɔmɔ lum mi nyuɔth ni nyɛ muŋɛ. Lum mi cɛ ku nhɔk ci go̱o̱r thuɔ̱k. Ni te ruet ɛ go̱o̱r ɛ jɛ. Kuɛ la diɔ̱ɔ̱diɛn. Okay. Go̱o̱r ɛ la lat kɛ nusaak. Ciɛ nusaak ay. Go̱o̱r wun la lat kɛ nusaak, kɛ nusaak. Ciɛ nusaak, go̱o̱r yal mɔ rek du. Ey, bɛlɛ ciɛ lat ni yɛ jɔl ji̱ duŋä dan. Bɛlɛ ciɛ lat. Inɔ. A jani ji̱n. Ca yio̱o̱ bi guac tiɛk kɛn dhuɔɔr. Ca kɛ bi guac. Ca kɛ bi guac. Okay. Jiɛk bi yɛn jiɛk. Ey, ci nɛy bi jiɛk mi wa ɛ guic. Cäŋ ci lom a ca liŋ i̱ ji̱n duundɛ ba päl. A wa ɛ jɛn wa kä mi ba päl dee kulɛ nhɔk di. Ji̱n go̱o̱ri ni kɛk. Go̱o̱ri ni kɛk, go̱o̱ri ni kɛk. Ey, kä ca wɛn ca bi lom ala kɛk. Ciɛn bi lom ala wee kɛk ni kɔn. Bi lom ala wee ŋa̱c jɛ nɛy diaal mani ɛn gat kuɔth puɔ̱ny. A wee ji̱n lum. Ɛ ji̱n lum. A ji̱n bakɛ thok ba yio̱w guac a cakɛ thok dak gua̱a̱r cɛ ɛ jiök kɛ lat kɛ thiɛm lɛɛl. Inɔ. Thok. Mani mɔ cuɛ cua jɛn. Mëë cä ku dual kɛ lär gat kuɔth bä. Jiɛk bä. Cä ni ba ɣöt däk piny cä mi bakɛ nyieny kä cä ko̱r ɛ däl luaŋ. Wi̱cdɛ wee gik. Jɛn cua wä ben. Nhɔk marun kä nhɔk malende. Nhɔk malende kɛ nhɔk ken ni. Nhɔk ɛ lɔŋ. Duɔɔr kä cɛ yu dɔɔp a nyam mi te kui̱ dhɔaar yɛn ni nyam mi cɔal nyan diɛn malende ni. Nyam mi te kui̱ dhɔaar kä kɛn a bi jɛn dhɔr yɛn kɛl cikɛ kulɛ maar. Ca la luɔm thin nyam mi cɔal ni nya biɛl ba nak. Mi te ran cieŋ kɛ tɛn gua mi te kɛ. Ka thin cieŋ kɛ gɔŋ. Ka guic. Ca la luɔm ba. Guac a nya biɛl a nyam mi gɔaa luɔm. Kä nyan diɛŋ dual a köö ba luɔm dɛ lat kä ɣöö cakɛ luɔm an da̱a̱rɛ kä juɔɔm. Go̱o̱rɛ ɣöö dee liŋ cäŋ bɛl a da̱k ɛn kä ma̱a̱rä. Wun yɛn a destroy. Cuɛ ŋua̱a̱ŋ cua rɔ rut cua lar gat kuɔth kui̱. Ca jiɔ cäŋ cɛ ba. Nyan diɛŋ go̱o̱rɛ jɔk ni ci jɛ. Go̱o̱rɛ jɛ. La kɔn a lɛɛl ciɛ mɔŋ. Ma lɛn ɛmɔ. Ji̱ jua mɔ lɛn ɛmɔ bɛ ŋua̱a̱ŋ bɛ lɔm bɛ lɔm. Tämɛ ŋua̱a̱ŋ nyan diɛŋ. Tia ku lum a tämɛ ca nhɔk. Kä lo̱o̱k ɛ guac kɛ yio̱w kɛ jɛn bi kɔn guac. Kä mɛ ɣän bä ca guic kar kuɔth. Ɔ, mi ca luɔm ca la̱t. Inɔ. La guac kɛ yio̱w. Ɛn kɛ yio̱w kɛ la tiɛk, tiɛk. Ɔ, kɛ tiɛk. Ɔ, yɛn ɛ dundun la ran go̱o̱k mɛ ba ji̱ jiök. Ɔ. La dɛ ni. La dɛ yɛ jɔɔr. Ɛn tiɛc jɛ ni wä nɛnɛ. La guac kɛ yio̱w. Yio̱w, yio̱w tin riali. Kɛnɛ dhuɔɔr. Kɛ tiɛk ti dumɛ ni ti ya cuɔth agɔaa. Mi la ti kɛ cuɔth ɛ bɛ cɛw cɛw kä ba mɔc ala dumɛ mi di̱i̱t ni. Mi gɔaa. Nɔ ba wä la pɛ bi nyɛn nyɛn kiɛn kueŋ kueŋ ba kueŋ kueŋ mi wuni nyɛn kiɛn ben kueŋ kueŋ. Ba cu ŋa̱c ɣöö ni mɔ ɛ luɔm mi ca lat ca ji̱ kɛ ci nyier nyuur kui̱c mi cu mi ca nhɔk. Ca lat. Aiwa. Cäŋ kɛl wa wä kuɛn ɛ nyal. Ba yu ŋa̱c ɣöö pat kɛ nyier ɛ tɔ. Kuany ɛn ɛ ri ŋa̱c kɛ kiɛɛr ku kɛ buɔ̱nydu. Cur ku thi̱n. Inɔ. Ca jiö ɛn tämɛ. Cɛ nhɔk ɛ dual. Ba kamda. Wa. Thil. Thil. Ɛnɔ kuayɛ kuën mɛ kuayɛ kuën ci nyimath. Ci nyimath lum cuani nyan tɔt col. Kä gum. Jɛn. Cɛ gar kɔ lum kɛ tɛtdä. Ɛnɔ. Nɛn mɛ ca guɛ ca rɔ rut ca lar ca ŋa̱c bɛ ciɛ duŋ ya tɔa tɛ lar ɛ bɛ kɔ ca jiök. Ŋimɛ wä thok. Kä ciɛ ran mɔ kɔ kä dual. Cua juac thɛm lɛr kɛ ŋi̱n nyiɛɛt. Thɛl mɛ lotdɛ. Cua di̱p bɛ ca̱a̱t kɛ jɛ cua juɔc lar ɛ. Jɛn cuɛ juɔc jɛ cuɛ wa jɛn cu tual mɔ cuɛ cu ben. Ok, tɛ ram cuɛ di dä. I̱ thiec ji̱. Ok, kunɛ mɔ kɔn thuk cu tuar cu rɛ kul kɛt di. Cu rɛ kuɔ tuar di. A wa tuar. A wa an ca thiɛ gar kuɔth gar nyan luum da gar kuɔth jɛ wɛ maar wun ŋu yɛn gar kuɔth nyaŋ tɔac. Wɛ maar wun ŋu yɛn gar kuɔth luaak. Ji̱n la cak tuar kä gar kuɔth la di mɔ ŋu yɛn gar kuɔth luaak. Gar kuɔth luaak mi du kua dundun ni maar. Mɛ lar guadan yu dual di maar. Mɛ lar jɛ cu lɔcdä dual. Kä nyal jiök ya gar gua̱a̱r cuɛ wee ɣi̱i̱. Ɛn nyɔk jiök kä gar malɛn cuɛ wee ɣi̱i̱. Nyamɛ go̱o̱ri ni guɛɛt cɛ jɛn nyimaan mɛ caŋ maar kɛn ɛ mɛ can. Mɛ la lel ɣä gar kuɔth caŋ la thiec caŋ mɛ dɔŋ kɛ bɛ raar thok dɛ ci tuaar wec ji̱. Cäŋ ɛ pua̱t kɛ bul in ɛ yɛ dee kɔaŋ ɣä a biɛl ɛ passager. A biɛl ɛ passager bɛr ɛ bä däk ɛ ma yɛ thap a. Kam ni kuën mi te diw lä nɛ da̱ŋ ŋa̱a̱ny bi ni te ci ni nyier bia. Bi kuar wee ɣi̱i̱. Bi kuar wee ɣi̱i̱ ŋa̱k kɔn nan wa̱i̱ ni cieŋ dhɔŋ ŋut juɔ̱ɔ̱r. Na ben yak yak ci ni rɛ käw cäŋ wän dɛɛ ma dɔ̱ŋ. Cak naŋ do̱r mi dɛɛr mi yɛ dhɔl man kui̱ naŋ bä kuën ci bä dɛ luaak bakɛ wä pɛk ji̱ kak kuën la ɣɔk ɛ tiɛk ɛn taak. Nyal wä tuur rɔl. Nyal wä tuur rɔl ci lum yaw kɔn jiök rial cäŋ ba tuɛth bɛ nyam. Cäŋ ba tuɛth bɛ nyam a raw dun yɛn dee ŋa̱ra. Nyam lum nɛy kɔn nɛy tuum bo̱o̱r ca bik ɛ ba ŋa ja naŋ ram ci ɣɔk duɔl. A cua lum la ɣɔn ɛ kueen bi kual cuɛ cɔwdɛ dee kuɛth. Cuɛ ɣɔk dee thip cuɛ mac luɔm la ɣɔn dhɔl cin mi dee. Nyal wut ɛmɛ ci lɔcdu dɔɔr cu kuɛn wee ɣi̱i̱. Kä ŋu laar inɔmɔ lak lumdä cu kuɛn wee ɣi̱i̱. Ɔ ciɛ liɛŋ wa ɛ gaw wa i̱ ciöl kɛ tëë cu kuɛn wee ɣi̱i̱. Nyal ciɛ ma̱a̱r kɛ ɣän ɛ dhɔaar cu kuɛn wee ɣi̱i̱. Kä mɛ ku la wi̱i̱ ɣi̱i̱. Ni mi laar jɛn ɛ wen ciɛ ca̱a̱t cu kuɛn wee ɣi̱i̱. Nyal wee wuur. Ɣɔk tha̱a̱ŋ biɛl nyaŋ kɛn gaat maar kɛ kɔn cuɔl mi nyɔt ɛ wi̱cdu kɛ ŋuan ɣɔɔ. Ba kamɛ mi wee ba walɛ cu kuɛn wee ɣi̱i̱. Wut cuɛ ni ɛn mam mam. Cuɛ cɛ yaŋ mi banhä dee dɔw duŋ ti dee mi jɔw yiër wa gɔaa. Ok. Nɔmɔ mɔ cɔrɔ do kɛ luth kɛ. Ɛ wa di dee la käpɛ lɔ. Ma käpɛ kam di. Ok, wa Nyadɛŋ, Nyadɛŋ Wal Manyaŋ. Ŋu ci kɛt kɛ tu duŋ Nyadɛŋ Wal Manyaŋ. Tɛ mi kɛt kui̱dɛ? Tɛ mi kɛt kui̱dɛ Nyadɛŋ. Mi te ciɛ ŋɔn kɛ ci ni ti lat kɔn kɛ ti. Ba ja ŋa̱c kɛ thɔɔn kɛ. Nyam mɔ cual Nyadɛŋ. Man ma thok jɛ ni bi kam number yɔ. Nyadɛŋ Wal Manyaŋ. Ŋu ci lat kui̱dɛ. Ɛ lumdɛ. Ɛ lumdɛ di. Ɛ lumdɛ, ɛ lumdɛ nyaŋ. Ŋot mi tit jɛ. Nyadɛŋ Wal Manyaŋ. Ŋot tit kɛ te jɛ dɛ. Nyadɛŋ lumdɛ mi giti mi lɔŋ. Mi giti. Ciɛ puany, ciɛ puany tamam. Ciɛ puany tamam. Wani te jɛ diɛ ni giti mi. Ciɛ waŋ. Ti la duɔr luɔm la luɔm dara ka ba yu kuɛn ba mut. Oh, lakin Nyadɛŋ. Kɛ mi ci go̱o̱k kɛ gitim. Wa bin kuɛn balaŋ kɔkiɛn ba dholi. Ti ta cieŋ waŋ kä dholi ciɛ naar tɔtɔ. Ɛ wut ɛ thiec ɛ wut ciɛ waŋ. Jɛn. Waŋ mi ci lat ɛ kui̱ Nyadɛŋ. Mi cual wal. Oh, an duɔl Nyadɛŋ ɛn a lɛn. Ti ɛmɛ ni jɛ Nyadɛŋ ti ni jɛ ci go̱r par wec. Ɛ pal ni puɔ̱ny ruec. Oh. Ŋa̱ jɛ cual Nyadɛŋ Wal. Ɛ lat ni mɛ lat yɛn ci par wec. Ɛ mɛ lɛl tual. Mɛ lɛl tual. Ok. Ok, duɔ̱p. Cɛ rɔ bar. Bäth du lɔŋu. Mi ni type. Tɛ ram mi jɛn nɛnɛ. Cɛ ram mi ca lɛl nɛn. So Nyadɛŋ lum mi gidi mi lɔŋ. Nyadɛŋ lum mi gidi. Jɛn kɔla la wä ni jam thil ŋa ni cual. Cual du lum mi cɛ dɔ gat. Anyway, that's fine. Ani kän ruëëc ni jɛn di. Alo, cɛ rɔ lɛl kɛ lat ya thin. Alo, ci. Ma cɛ tɛmɛ rɔɔk. Mi ci rɔɔk. Mi la rɔɔk gi tuarɛ. Mi ci rɔɔk gi tuarɛ. Cɛ mi la rɔɔk gi tuarɛ. Mi la do̱r lo̱k. Kä tuar mi dee wä lo̱ŋ thin kä tuar mi gɔaa mi thil mi kat thin. Kä tuar girlfriend du. Thil ram kat thin. Ɛn a lɛni. Thɛrɔ yar yar kɛ yom ni jiök kɛ bɛl. Jɔc thɛŋ mi rial. Te bil bil ci guɔr bia ŋuan. Kan kuɛn. Ɛn ma ji̱ nyɛɛt ɛŋɛ nya baŋ. Lukɛ nyam ca wä muɔŋ mɛ jiöri nyɛɛt. Gat ni wal bi na diɛ wä bi na diɛ thɔrɔ li go̱o̱r a ram dɛn ca bɛ pal thap kɛ na. Lum dɛ tëë gɛɛr ciɛ lum tuun lual ikɛn ɛ guɛl dit. Mi ci ram jiɛn mi wëë go̱o̱r wä wäär mi cɛ wä jal cäŋ tëë jɔɔr biɛ cuɔ̱ŋ ŋa̱c bɔɔth cɛl ikɛn. Mi tëë cäŋ ɛ rɔɔdɛ pay la giɛɛr ɛ wak bi ji̱ bi liɛŋ ya gar mi a wän ɛ wä bi te ji̱ diɛn kɛ 30 tɛɛ luuc. Cɛ bi lɛ jiɛn mi ci wiɛ giɛɛr ɔ yɛ tëë liɛŋ ɛ giɛɛr. A tɛl yɛn a yɛ jal wɛ nyaŋ yɛn ma jiɔ kuay rial ɛ nyal liɛp rɔŋ. Nyal a jakɔ guar ci nyal wɛ nyaŋ di yɛn kuŋ wa. Liɛp a nyam a bɛɛr ni jiɛ bu tuac wi̱i̱ waŋ tɔɔr ba. Kɛ bu puk a wi̱i̱ waŋ din kaar kɛ bu taŋ wi̱i̱ cieŋ guɛl kɛ bu dɛŋ cieŋ waŋ. Kɛ nyɔ kɔŋ taŋ nyam la dhor a kuɛn kɛ nya yɛn di yɛn kɛ nya dɛŋ thɔɔr. Kɛnɛ nya luaŋ nya dɛŋ kɛ nya luɛl nya dɛŋ kɛ nya wal ma nyaŋ ni cual nya dɛŋ. Lɔn ni ni ŋäc cakɛ liŋ kɛn da̱ŋ wäl dundiɛn ben bul ɛ thuɔ̱k. Ciɛ lɛŋ kä ciɛ waak kä ciɛ mi la cual kɛ kɛ waŋ. Alo thuɔ̱k. La gɔn kɛ gɔn mi ci nɛn nɔnɔ. Ɛ jɔc ɛ wä käp ɛlɔŋ. La gɔn kɛ gɔn kɛ. Ca wä di da̱ŋ. Mëë dee kɛ duŋ Gaa-jaak. Guys, kɔn mɔŋ ni nɛ walɛ, and you can ask anything. Wa duŋ Gaa-jaak tëë ni. Duŋ Gaa-jaak, duŋ Gaa-jaak, mi ca Gaa-jaak, Gaa-jaak, la jiök kɛ din. La jiök kɛ din, ha? Ji̱ diɛ na mi dit. Gaŋ. Gaŋ kɛ din kɛ zu. La tut. Oh, okay. So, nyɛ wal mi nyaŋ cuali nyan nɛ mal mal mi wa tɔr hawi. Dɔn nyɛ rɛn ŋä cɔl aliɛn. Ɛn da̱ŋ wäl dundiɛn ben bul ɛ thuɔk kiɛ lɛ kiɛ wä akɛ ci min a cual kɛ kɛ wä. Tëë mi cuali ŋa̱t kä Gaa-guaŋ ŋuɛt mi lum nyiet. Lo̱k Gaa-guaŋ ŋuɛt lum nyiet lo̱k gua̱n tuɔɔk mi la na bɛ tɛk. Inɔ. Imɛ ka̱n ni ŋuɔ̱n nin kä ba i̱ bin kam ka̱n. Ni ti ya i̱ duany ba la jia wa ci kun thɔr. Al thɔk da bal bal ba lo̱c wi̱i̱da. Okay. Kä ɣöö Gaa-guaŋ. Mi ni kɛ dee rɔ. We are trying to restart the memory. Kɛ kayɛ jɛ bä lui̱i̱da. Ti mi la te thin. Tuk de mɛ bak pa. Memory cɛ te virus. Ala memory cɛ te virus. Lar kɛ thɔn na. La no la. Wi̱i̱du cɛ jiɛ. Aywa. Jɔk dɛ. Ɛ cɛ la no cɛ jiɛ la no tëë guam ci rɔ. Cuth. Cɛ rɔ dee cuth. Ciɛ ci wi̱i̱du nyuɔɔr. Ɣän ɛ ci wi̱i̱du nyuɔɔr. Ɣän ci wi̱i̱du nyuɔɔr. Oh, okay. Ɛ ca do tɛkɛ, okay. Bal lɛl wal duŋ Gaa-guaŋ. Ɣän a lɛn. Wa kä riɛk dun yɛn a dhol mi lɔa. Tuarä ti mi la rɔ kin tɛm la luɔrɛ ti a tɛ ca lɛl ɛn dhol mi lɔa. Imin wee ciötdɛ wa dɔny cuɔ ni mat kɛ mi caŋ ni thɛl la di barbar cuɔ ni rɔ piɛm thɛl ruac. Ɛn tɔrɔ la tukdiɛn. Gua̱n jɛ i̱ pathin. Ɛn lɔŋ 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 bɛ dämɛ wä jak. Ɛn la bathɛ. Kiɛn a lɔŋ ɛn tɛ. Mi ca i̱ yiɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn a tukdiɛn yiɛn yiɛn tɛ la yiɛn tɛ la thin ŋuan kɛ lɔŋ. Ci wä kɛ bär mi tɛ ti ŋuan. A wa but tuac. But tuac. Jɛn pay kɛ di. Oh, jɛn pay kɛ di but tɔc. Okay. Aiwa. Kɛ buk kɛ waŋ ni ka buk kɛ jɛn pay jiɛn kudan. Jɛn buk la nya buk pay jiɛn tɔ. Pay jiɛn. La buk in thuɔk. A puc. Ca luɔm la lat. Ca yɔw kɛ kuac. I̱ wat i̱ dɔ̱ŋ. La ka liŋ in tɛm kua la guic. Ma kä tin kuan kɛ kɛ guɔ gɔr kɛ kɛ ma na guic kɛn kɔn tɔ. Oh. Ku kɛn wä. I̱ kɛn i̱ dɔ̱ŋ. I̱ duŋ yandu. Mëë ca naŋ ɛ ruac dɛɛŋ. Oh. Ruac dɛɛŋ. Oh, lɛl. Okay. Yan mëë a naŋ din dee ni kɛ ŋa̱ni mëë ciɛ. Cikɛ dee ni. Kɛ ciɛ mal ben mëë cä nyal kuat cua wala wä kuan yɛ wä kiɛ naar. An wut ya ruac dɛɛŋ cua mal ben. Wä kulɛ ben rip luk ben cä jiɛn cä wä wi̱i̱ luɔt jɛ la liŋ din. Ya luk dee lany kiɛ la wakɛ kuɔri cɔk a biɛ ca cal. Mɛ mɛ wa mac kual ni tuɔŋ gua thaar yal ca ni tuɔŋ. Cu kual. Yin cuɔl. Wan cuɔl. Thaar yal mɛ kuën dee ca maŋ. Kuën dee ca maŋ dee mal. Ca kulɛ ben pɛc a cɔk dee ca kɛ naŋ. Bi kuɛn ni dama thu mi jak mi ci liw. Ca wa bi kuɛn ni dama thu a tik. Oh, luk wä kuɛn kɛ jak ciek. Dama thu de di. Okay. Dama nya jamba. Kä dini ma do. Jɛn ruac den koor. Jɛn kwa rɔ. Ruac den koor. Ruac, ruac. Cɔl ruac den koor. Wa ya lar wa pen yaŋ gua ruac dɛɛ. Cɛ lual nyaŋ no̱o̱r ɛ kɛ thual cam. Mëë ca nɛn cu gaat thun lɔ wen mɛ mëë cɛn yaŋ yan piny ci duŋ yaŋ lɔ wɛl lan ca ni ruany mi dɔ̱ŋ. Lar puɔ̱ny lual thual ti la pat cɛ ŋa̱a̱ŋ. Ku duer puɔ̱ny lɔ kɔp cuany nyuur ka war nyɔk jɔɔr kɛ dee wäl dɔ̱. Ti gat tuɔl mi thin duŋ kär kä ciɛ ca naŋ London. Kä London. Kä London. Ɛ wun mi ciɛ lɔ lɔ jiö mi tap. Mëë tuacä päth kä te wut a luee luee thilɛ dɔw duŋ ti ti ka̱n luɔc. Ca kac dui̱r kɛ map a wa kac yuac. La dee wec ba ŋic ba ŋuɔt ba luaŋ dee wec gua̱a̱r a dɔ̱ŋ la nyɔk jɛny dee a kɛny mi ca min riɛt tɔ. A wec ca wä pay kual a wa ca nyia pay kual. Cuɛ ŋɔaŋ a bi nyɔk mat kɛn wäl a wa ya pal kɛ ruɔ̱n wi̱cdɛ päl rɛw. La wa mɛ kan a päl dee kueeny guic rɛl a jiɛ thap yɛ kɛ yiɛn ka luaak paŋ wɛl. Nyan mi jiɛ kɛ kɛl kɛl yɛ tuc di ca wɛl piny. Ɛn i̱ ciɛ liŋ ɛ ji̱ ram ɛ ci duɔr. Okay. Kä wa jɛ la bi ciɛ jɛ nɛ kuany thɔn. Wa ciɛ jɛ la bi nɛ kuany thɔn. Nɛ kuany lual thɔn bi la gua la gua ɣɔk ni wal. Ram a wä wi̱i̱ diɛn wal wä cɛ diak gua ram ni wi̱i̱. Ni ŋuan. Lar wec du nyar yal ka kɛ cien bi jiɛn wath ni car jiɛn bi wek wath wath. Cäŋ lat kɛ ti jiɛk kɔ. Cäŋ ba bɛr kɛ la kual kɛ lat kɛ luk diɛn a ŋɔm ŋɔm bä te thin cä bä pɔ. Ma te bɛr bɛ rɔm di jiɛk riɛk. Wec jiɛk kɛ the ti wath wä jiɛk kɛ the ti. A wa te many yɛ pɔt ɛ luat dä luak pɔt. Cu duel ŋa ŋuan cu wä diɛl cu luek a rɛth kɛ dhieel. Ma gat ni ma gat luŋ nyɛ go̱o̱ny ɛ ruath bä na wath wa riɔɔk diɛl. Cu män gat ji̱i̱ŋ ma gat mi tɛth thony thony dɛŋ a jak kuëë gɔaa. Kuoth ɛ tath kɛ thony la mi wath. Wec du gat cuɔl ku la̱a̱ŋ in ɛ lueek kɛ lat kɛn ɛ tut kɛ ŋut kɛn ɛ mac kɔk. Nyɛ da̱a̱n ɛn yɔ̱ɔ̱ŋ kɔaŋ mi la kɛn ca jak bi kɔc wec kɔak luak kɔn ji̱ kɛny. Kɔn ji̱ kɛny cual i̱ gak. Bak lam bɛ kɔn ɛ go̱o̱ny pɔr kɛ niɛl bi. Kɛ biɛl bɛ juaar. Cäŋ tɛɛr ram jal kɛ duɔ̱ɔ̱r bi dun i̱ wä jäŋ mi gua̱a̱r mɛ dɔ̱ŋ. Kɛ kuaca wa ma ci bak luaŋ. Cua ji̱ ji̱ cuc luny kui̱ lo̱k ɛ wä buny. But kɛ kuäär ɛn dak. Cu dual ma yɛn yio̱w bi cam. Wa ma yɛn yio̱w bi cam. Bɛ tɛm mi ŋa̱c kɛ gat bɛ tha̱a̱ŋ lo̱k kɔk ruath. Mɛ kuac mɛ bäm yaŋ buli. Yaŋ ka jaak diaal, yaŋ gua̱n cuɔ luaak, kam ŋɔ ji̱ a pay dhiec. Kuakɛ ji̱ kɛ pay ŋuan mi cu ni yio̱w daak kɔn a ruac Kuɔth yio̱w. Kuak kui̱dä kɔk yaŋ, riɛw ni yio̱w ruac Kuɔth kɛn kan lɛ luɔt. Ruac Kuɔth ji̱ yio̱w kɛ lɛ li. Cɛ kɛ lɔ kɛ jiɛp wala ci. Ca wä thiec a gan ma ca. Gan ma ca ruac Kuɔth. Wa. Gan ma ca rɔ pal ma yio̱w ci kɛ lɛ li. Okay. Yɔn a lar jɛ nɔmɔ ba. Kä ci wee wä rum kɛ dec ni nɔ ɣän kuɔr cua wä rum kɛ dec ni cäŋ dee ben. Cua wä kɔk kɔaŋ ti kɔk kɛ dec ni. Kan ma cua wa kal ba ŋi̱i̱c tuŋ tɛn jan ka kac. Okay. Thɛn rɔl. Thɛn rɔl cɛ jar kɛ yom mi jiɔk. No, no, jɛn. Jɛn cɛ kɛn mɛ dan kɔ. Cɛ kɛn. Cɛ kɛn nɛn. Ɛ kan ni. Duŋ Gajaŋ cɛ ji̱ mɛ dan. Duŋ Gajaŋ. Cɛ tim. Ci wi̱cdɛ luɔk cɛ dɔŋ kɛ guɔ̱ŋ kɛ wɛɛ cɛ ram ci rɔ buk kɛ nyuaani tɔt ɛ jɛk. Yaŋ ɛ kɔak ɛ cɛ dhɔr Gajaak kɛ guruc. Bi dɔŋ bi tey bi pal nhian bi kɛr kuac ɛ dieth bi jiɔam a bak bi däm ɔ cɛ. Cua duun ɛ kɔk ɛ cɛ dhɔr Gajaak kɛ guruc. Kɛ wɛɛ a kui̱c ɛ nɔ kun ɛ ka mal kɔn ɛ dec kɛ lɛ wi̱c duɔ̱ɔ̱r ɛ ka lath ɛ gua̱a̱r bi piɛŋ ma. Bɛ riet ba ŋic. Ka kɛ dee niɛn mi di̱i̱t bi bäm te wi̱i̱ wi̱i̱. Ba ŋic la wi̱i̱ cɛ. Ba ŋic la wi̱i̱ cɛ cɔl. Kä dee ni ca ŋuŋ nä kɛn. Nɛ dee ka̱p wa ba kuer. Nɛ dee ŋuɔk ɛ wi̱i̱dä. Nɛ dee diɛl kɛ ciöödä. A bi bäm ɛ dee ruac mi di̱i̱t kam diɛl ŋi̱n diaal. Cu buut. Ba wä ba bul cual wä ba thal. Cual wä ya dhul ci ruac dee liŋ. Mi naar ɛ yan kɛ ti ba ni. Min wä kɛrɛ yan kɛ ti ba ni. Yɛ cuɔm na ma rɔ thɔl yan. Ni dee thal dee ca cap lak. Bäm thaŋ kua ca riɔl. Ma yi kuar jiɛn a ba töök ba miit wä kuar wä luny jɔk bi da̱ŋ thuuk yɛn puɔc. A bi thuuk wä kui̱. Wan da̱ŋ nyɛ diɛn mi ca kac a dhol cua yiɛth kɛ rɔl. Nyi maar a jiö ba jiɛn. Biɛn wä yi tɛm kɔn wä kuar bi ni wä te dhulum. Biɛn kac a di̱i̱t ɛmɔ. Wä nyi wi̱i̱ kuar duɔth jɔk. Kɛn nyuɔn ba̱ny. Kɛ kuäär in di̱i̱t la cual wi̱i̱ guɔ̱ɔ̱r. Warɛgak ɛmɔ kɛm niɛkɛ. Wä warɛgak ca gɔ̱r kɛ raan wa nɛn wa töl piny kua kac. Wa nyuɛc wa bäl ram ja nɛn bä wä ya thalam. Yɛ kɛ waŋ cu yɛ kap ruɔ̱ŋ ruɔ̱ŋ. Wä Gajaak. Continue. Yɛ kɛ waŋ cu yɛ kap ram ram. Wä Gajaak. Ci kɛn bɛ kudu cu liec a jiɛk cu wat kɛ tuŋ cu du ko̱r ŋɔk. A wala wä wä. Kua buɔ̱m mi ŋuan nɛmɛ.